Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni vakarorogo tiko mai na Radio Fiji One, sarava tale tiko ga mai na FBC TV ena gauna ni Vakekeli ena noda gauna oqo. Sa veikidavaki tiko vei kemuni ena kena dau vakamuri toka mai na veimacawa na gauna vakarautaki ni Vakekeli. Vakavinavinaka ena noda gauna oqo ni sa tiko na noda vulagi. Noda vulagi e gole tiko mai ena Women's Crisis Centre, na Fiji Women's Crisis Centre, Lavinia Tuitabu. Ni bula vinaka, Lavinia. Vinaka. Bula vinaka Nai, taumada au na via vakabula tale ga vei ira na neitou itokani vakamarama era vakarorogo tiko mai ena tikina ni gauna vinaka oqo. Au vinakata tale ga meu vakabula vei kemuni na turaga, kemuni na cauravou kei na goneyalewa, ka vaka kina vei kemuni na luvei keimami. Lavinia, ena vuku ni kena raici lesu tiko na veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre, rawa mada ga ni dua na rai lesu ena yabaki sa oti ni raici vata kei na veika dou veiqaravi kina. Taumada, vakamacalataka mada ga na tabana dou veiqaravi tiko kina vei ira na marama, vei ira na gone, ena vuku ni veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre. Vinaka Nai, au kila ni so vei keda sa matata tiko vei ira na veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre. Fiji Women's Crisis Centre, au kila ni tou yavutaki vakatabakidua na nodra vukei o ira na marama, ka vaka tale ga kina vei ira na luveda ko ra vakayacori tu vei ira na itovo kaukaua, me vaka na veivakamavoataki na loma ni vuvale, na kucu kei na nodra vakaqaseni o ira na luveda. Ia me vaka na nomuni taro, meu rai lesu mada ga. Ia niu rai lesu ena vuku mada ga ni kisi na veivakamavoataki na loma ni vuvale, raica ni 2014, e rauta ni lewe 665 na marama e qaravi ena valenivolavola, ko era yaco vei ira na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Ia keitou mai qai raica vata ena loma ni yabaki sa oti na 2015, e laurai ni lewe 690 taucoko. Sa tubu. Sa tubu. Qai raica qo, ira ga sa ra qai gole mai vakadua ena valenivolavola. E sega ni oka i ke o ratou na veiqaravi, o ira era gole tiko ena valenivolavola mai Labasa, ka vaka kina mai Rakiraki, mai Nadi, mai Ba, ka vaka tale ga kina era sega ni oka tale ga na wiliwili qo, o ira era lako vakadodonu vei iratou na ovisa, ka vaka kina o ira era gole i valenibula. Eda qai raica vata me vaka ni keitou dau raica lesu tiko ena vuku ni veika e qaravi ena loma ni valenivolavola, ena veika era lako curuma na marama, keitou vakadinadinataka ni levu vei ira, se lailai na wiliwili qo, e levu era se tu ga ena nodra loma ni veivuvale, era vesuki tu ena kena vakayacori tiko vei ira na itovo kaukaua. Vinaka, au kila ni na veiyabaki ni sa dau ripotetaki tiko yani na kisi vaqori ena nomudou valenivolavola, koya mada ga qori ni dau kaya ni se qai kena imatai mera lako yani, ka ra sega ni wili kina o ira era sa wasoma na nodra dau talevi kemudou. Ka dina taucoko Nai. Na 690 qo mai na yabaki sa oti qo, ira ga era sa qai gole yani vakadua. E sega ni oka kina na nodra lesu tale tiko yani vakarua, vakatolu, e. Au kila ni levu sara na iwiliwili mai na veika mai talaucaka tiko ena. Vinaka Lavinia, daru goleva mada vakalalai na veiqaravi. Matai, daru na tara mada na veivakalolomataki dau yaco vei ira na marama. Rawa mada ga ni o na vakaraitaka na veivakamacala era dau kauta yani na marama ena nomudou valenivolavola me baleta na nodra dau vakalolomataki. Vinaka Nai, taumada au na via vakamatatataka mada vakalekaleka na veika e oka ena veivakamavoataki na loma ni vuvale. Au kila ni vuqa vei ira na marama era nanuma tiko ga ni veivakamavoataki na loma ni vuvale kevaka ga e vakayacori tiko vei ira na imoku. Sega. Na veivakamavoataki na loma ni vuvale se na domestic violence, qo e oka kina na veivakarerei. Oka tale ga kina na kena so vei ira na kisi levu ra gole tiko ena gauna nikua, ko era levu tiko na rua, tolu tiko na valenikuro, e. E laurai tiko ni mavoa tiko kina na yalodra o ira na marama. Ka vaka kina na vosa ni veivakalolovirataki, na vosa ca. E so na veirukaki beka e so, ko era vakacavuri tu kina e so na yaca ni veivakalolovirataki vei ira na marama. Kila ni so na kisi e lako yani eda sega ni vakabauta ena levu ni ka e vakayacori kina. Ko e vesu na domona ena ose qai cicivaki. So era dua na marama e kaya ni a kau sara e waitui qai lai tavatavalaki kina na matana, e. So era sui ena wai katakata. Da qai raica na levu ni veika lelevu eda nanuma ni sega ni yaco tiko. Ko kaya kina, qo mada ga ira gole mai ena valenivolavola. E sega tale ga ni oka kina ko ira era se tu voli tiko ga ena loma ni nodra veivuvale. Vinaka, au kila ni ra vakarorogo tiko mai, era sarava tiko mai na FBC TV ena gauna oqo, Na itokani marama era lako curuma tu na dredre kei na veika o sotava toka qori, se na veika o talanoataka ni ra sotava na noda itokani marama. Au kila ni na tiko na nomudou ituvatuva ena nomudou dau veivakasalataki vei ira na marama ka dou dau gole tale ga vakalevu na vuli. Rawa mada ni dua na kena itukutuku vei ira na dau vaka tiko mai na noda gauna oqo. Vinaka, na, au kila na neitou veiqaravi e sega ni keitou veivakasalataki. Na veiqaravi keitou veiqaravi kina, keitou veituberi me ra raica o ira na marama, ra raica vakabibi na veitovo eso e vakayacori vei ira, ka ra rawa ni tuvalaki tale ga vei ira eso na ka era rawa ni ra vakayacora me rawa ni ra lako tani mai ena bula ni veivakatotogani era lako curuma tu ena veisiga. Ia ni keitou mai raica vata na veika e kau yani ena vale ni volavola, e laurai ni levu na ka keitou mai tuvalaka, keitou nanuma de ra sa digitaka o ira me ra biubiu ena loma ni vuvale. Ia, levu vei ira era se lesu tiko ga, era gadreva ke dua ga na ka me ra cakava, ia me ra tiko ga mai ena loma ni nodra vuvale. Ia da qai raica mada ga na, ni ra lako rawa mai na vale ni volavola, keitou dau vakavinavinakataki ira vakalevu. Keitou kila qo dua na tamani cavuikalawa levu me ra cavuikalawa kina e dua na marama me gole mai me mai wasea na veika e lako curuma tiko ena nona loma ni vuvale. Vinaka La, ena vuku tiko ga ni kena dau ripotetaki. Au kila ni tu o ira era gole na tabana ni ovisa, tu o ira era gole na tabana ni bula, na veimavoa eso e tarai ira. Ka sega tale ga ni ra kauta yani na nomudou valenivolavola. Se cava na nomudou itukutuku kina? Ka dina taucoko. Kila vei ira so na marama era rerevaka tiko de ra gole yani na valenivolavola, era sa na lai biuta na nodra vuvale. Au na via vakadeitaki kemuni ena porokaramu vinaka oqo. Kevaka o ni gole yani, na digidigi ni nomu biubiu se na digidigi ni veika mo vakayacora, e nomu vakatabakidua sara ga. Me vaka au sa tukuna oti, keitou mai na mai tuvalaka na veika o rawa ni o vakayacora. Ia na digidigi e nomu vakatabakidua. Keitou vakavinavinaka ni so era sa gole tiko yani na valenivolavola, era sa lesu tiko mai vei iratou na tabana ni ovisa. Era sa qai gole ga mai na nodra gadreva ke rawa ni keitou mai vakamuria lesu na veika sa ra lai ripotetaka toka vei iratou na tabana ni ovisa. Ni ra sa lako vei iratou na tabana ni ovisa, au kila ni sa tiko kina na nodra itavi iratou na ovisa, eratou sa lako ki vei iratou na tabana ni bula me ra na lai kau mai na nodra ripote, na veika e yaco vei ira. Era sa qai lesu mai vei iratou na ovisa, ko ra sa qai lako mai ya vei keitou me rawa ni keitou mai vakamuria lesu ga na veika era sa biuta koto vei iratou na siteseni ni ovisa. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni duavata tiko mai ka rogoci tiko na itukutuku ni veiqaravi mai na Fiji Women's Crisis Centre. Lavinia Tuitabu na kena vakailesilesi, e vulagi tiko vei keda na dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ena Radio Fiji One kei na FBC TV ena gauna ni Vakekeli, ka noda vulagi tiko na itokani mai na Fiji Women's Crisis Centre, Lavinia Tuitabu. Lavinia, au vakavinavinaka ena vuku ni matanitu. Mai vua sara ga ni liuliu ni matanitu na turaga na Prime Minister, kauta mai kina veiliutaki ni tabacakacaka ni ovisa na kena sa tokoni me sa kakua na veivakamavoataki se na veika e dau qaravi tu vei ira na marama. Bau vei na nomudou raica na tikina ya? Vinaka vakalevu. Na dua na ka na neitou marautaka ni sa veitokoni mai na matanitu, keitou kila ni keitou sa sega ni cici duadua. Dua na gauna balavu keitou a cici duadua voli ena kena sagai tiko me valuti na itovo kaukaua vei ira na marama kei ira na isolisoli, e. Ia keitou vakavinavinaka vakalevu ni sa veitokoni mai na matanitu ena kena gadrevi me valuti na itovo kaukaua, ni da sa raica na veika era lako curuma na marama, na dredre era lako curuma ena veika era sotava ena nodra loma ni veivuvale. Ia, tou raica tiko na kena sa tokona tiko na matanitu. Au kila ni so na ka e se tiko me na keitou na veitalanoataka vata. Keitou vakanuinui tiko kina ni na dua na gauna keitou na dabe vata kei na matanitu me veitalanoataki kina na veivuketaki vata. Ni kila ni da na veivuketaka vata ga ena rawa ni yaco. Ena rawa ni yaco me muduki kevaka da veitauriligataka vata. Ia au kila ni se so na gauna keitou se sotava tiko ga na dredre, qo ena kena gadrevi tiko ga. So na gauna keitou ni sa yaco mai vei keitou na kesi se na ripote, keitou dau vinakata sara me vakatotolotaki na na nodratou cakacaka na ovisa. Au kila ni tiko tale ga kina eso na malumalumu ni so na siteseni ni ovisa se vakadredretaka tiko na tikina ya vei keitou. Ia au kila ni sa lako mai qo na matanitu e sa na qai rawa ni vakarawarawataka sara me rawa ni totolo na veika e gadrevi vei ira na marama era lako curuma tiko na dredre. Vinaka Lavinia, au vakavinavinaka tiko ena vuku ni matanitu. Sa qarava tiko mai na nona itavi. E dua na tikina eda rai lesu kina ena loma ni noda vuvale. Na leqa e mai tarai ira tiko na marama vakabibi, ka tara sara ga na nodra bula na gone, oya mai vale. Na matanitu e rai tiko mai, e raica tiko yani, ia kevaka ena yavutaki tiko mai na vuvale ena tiko yavavala oqo, kena ibalebale ena dredre wale na noda na mai valuta rawa. Na sasaga sa toso tiko kina na matanitu. Se cava nomudou rai na Crisis Center? Ka dina taucoko na, au kila ni sa tiko tale ga kina na neitou itavi. Au kila ni veigauna keitou dau mai vakaitavi tiko ena gauna vakamarama, na gauna ni vuvale. Keitou veivakauqeti tiko vei ira na marama. Veivakauqeti tiko ena nodra cavuikalawa me ra cakava e dua na ka ena veika era lako curuma tiko, e. Kila ni so vei ira na marama era lako mai, so tale na ka e mai vesuki ira tiko, era tukuna tiko, sega, au nanumi ira na gone. Dua na ivesu levu era vesuki tiko ira na marama, ka dina. Era dau vesuki tiko vei ira na gone, dredre tiko kina ni ra cavuikalawa, e. Ia, da qai raica mada ga vei ira na veivakamavoataki tiko. Sa dredre tiko ira na marama me ra cavuikalawa baleta ni ra rerevaki ira tiko, ira era veivakamavoataki tiko. Ia au kila ni sa tiko tale ga kina koya e lako tiko mai kina na matanitu me ra raici ira ko ira veivakamavoataki tiko se cava na ka e rawa ni caka vei ira qo. Ia koya au da vakavinavinaka kina, au kila, ia ena rawa ni dua na ka e caka vei ira kevaka era cavuikalawa tale ga mai na marama me ra mai ripotetaka na veika e lako curumi tiko ena loma ni vuvale. Vinaka, au kila ni o ni duavata tiko mai na wekada, na marama, o ni sotava tiko ena gauna oqo na veivakasaurarataki, ka tu lo vei kemuni, dua na ka oqo ka na vosota. Ka dina, Nai. Dua na ka na vosota. Dou so na gauna me keitou lai caka vuli vei ira na marama, dou tukuna vei ira na marama, totoka na vosota. Ka vinaka na vosota. E dua na yasana da raica ni ca. Eda raica ni ca, ni levu ni, e vinaka na vosota, ke sa da vosota i sana qo, o koya vakayaco ka tiko i sana qo, me sa muduka. E, me sa muduka, ia qai laurai ni vei ira na marama ra gole tiko mai qo ena valenivolavola, ra mai cauraka tiko na veika ra lako curuma. Sa balavu na nodra vosota. Ra qai raica na levu ni nodra vosota i sana qo. O koya i sana qo sa qai tosotoso cake ga na veika era vakayacora. Baleta ni ra sa kila tiko. Sa ra kila tiko ira, mani levu sara vakacava na veika keimami vakayacora, o koya i sana qo ena vosota tiko. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na wekada na duavata tiko mai. Sa na dolavi sara tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Rawa ni o ni wasea tiko mai kina na veika sa tukunikataki tiko yani mai na Fiji Women's Crisis Centre. Dua na tikina e dau laurai vakalevu na nomudou valenivolavola, ni gauna e qai dau tukuni kina, e levu era sa vaka me ra dau sega ni via rogoca na ka dou tukuna mai. Baleta beka ni dou valataka tiko na ka e baleti ira na marama ena vuku ni veika tara nodra bula. Ka dina taucoko, Nai. Au kila ni so mada ga na motoka me keitou vodo mai kina na veiqaravi me qai tukuni cakacaka na Women's Crisis Centre, era sa kurekure. So era tukuna, kemudou sara ga dou vakavuna tiko na veibiu ena loma ni vuvale. Ia au na veivakadeitaki tiko na gauna vinaka oqo, e sega ni yaco na veibiu. So na vuvale keitou sa kauti ira vata tale mai me ra mai cicivaka vavinaka na nodra vuvale. Ia au kila tale ga ni so tale gona ga vei ira na marama era rerevaka tiko, koya gona ya, ko na biubiu, e. Me vaka au sa tukuna oti, segai, nomu na lako mai, na digidigi ni nomu biubiu kei na nomu tiko, e nomu sara ga vakatabakidua. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko vakalevu ena noda gauna oqo, vua na vakailesilesi ni Fiji Women's Crisis Centre, Lavinia Tuitabu, ena vuku ni veika e mai tasereka ena veiqaravi e vakayacora, ena vuku ni veika e rawa ni mai rogoci tiko ena gauna ni Vakekeli ena noda gauna oqo. Kau vakavinavinaka tiko kina vakalevu, kau nuitaka ni rawa ni na vakavure vakasama vei kemuni na sarava tiko mai na FBC TV, vei kemuni na rogoca tiko mai na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, ni veika e mai wasei tiko sa dua na gauna vinaka me rawa ni ka ni vuli. Dua na tikina oqo ka e rawa ni daru raica vata oqo, mai na itikotiko, mai na loma ni vuvale, na gauna e sotavi tiko kina na bula voravora vei marama, ra tu na gone. O ira oqo e nodra vakalevu sara na mavoa. Ke sega mada ni basika vei na, na yalo e dua na ka au Au kila ni o dou na dau duavata kina na isoqosoqo. Ka dina, au kila vei kemuni na marama na vakarorogo tiko mai na gauna vinaka oqo, eda na rawa ni vakadinadinataka. Ni da lako curuma na dredre na loma ni vuvale, e sega ni da lako curuma duadua. Eda lako curuma vata tiko vata kei ira na luveda. Me vaka ni so na kisi era lako tiko yani na valenivolavola, era moce na veitinani ena ruku ni fuloa, era moce na veitavioka, baleta ni ra via vinakata tiko na marama mera lako, era muri tiko o ira na isolisoli. E dua tale ga na ka au via kauta cake mai na, au kila me na so na kisi era gole tiko yani ena valenivolavola, e so na gauna, na gauna sa yaco kina na veibiu ena loma ni vuvale. Sa yaco na veibiu ena loma ni vuvale, au kila dua na mavoa levu e tarai ira na gone. E mavoa mada ga na gauna era sarava kina na veika e yaco tiko ena loma ni vuvale. Ni ra rogoca na vosa ni veivakalougatataki, na vosa ca ena tiko ena yalodra na gone. Ena gauna mera raica kina na imoku se na veitovo eso ena loma ni vuvale, ena tiko na yalodra na gone. Ia qai so na gauna ni sa yaco na veibiu, yaco na veibiu, o keda na itubutubu se o kedaru sa mai veibiu, daru qai kauta sobu na duidui ya vei ira na luvedaru. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena gauna vakarautaki ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu na kena saravi tiko mai na FBC TV. Sa dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka, Diwali. Ni bula vinaka, rawa ga ni dua toka mai na nomuni itavi. Saga talei ena siga levu saka nikua. Ni da kila deivaki tu na bula ni matavuvale ena noda vanua lomani saka o Viti. Na bula ni veirogorogoci, na bula ni veilomani, na bula ni veivakabauti, noda bula ni matavuvale. Ni sa yali na loloma, sa na sotavi na bula dredre. Ia, noqu vakaraitaka saka tiko ena siga levu nikua. O yau e dua na marama au lako curuma na veika dredre ena noqu bula ni matavuvale. Na veika au dau gadreva, au dau vakararavi ka nuitaka na Kalou me na solia na nona veivakarautaki mo dau vukei ira na wekaqu era sotava ka lako curuma na veidredre ni bula ni matavuvale. Au dau tu ka veiwasei vei ira, au dau tarova na ca me ra veivala e matadra na isolisoli. Na vosa ga au dau vakaraitaka vei ira, ni yalovinaka. Ke taurivaki na bula, era na bulataka tale ga na isolisoli ena gauna na lai bucini ka tara na nodra bula ni matavuvale ni ra sa lai bula ni vakawati. Kau kerea saka tiko ena siga levu nikua, na veika dredre e lako curuma saka tu, tabasaka yani na noda bula na kawa iTaukei. Na bula era bula mai kina o ira na noda itubutubu, era bula ni veirogorogoci, bula ni dau veivosoti, na bula ni veimositi vakaveiwatini. Ni keimami sotava tu na bula ni susugi, e au e dua na marama tuberi ka susugi mai ena bula ni kila na Kalou. E sega na bula dredre me rau veivala e matai keitou na isolisoli, rau na liuliu ni matavuvale. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni cau tiko mai ena noda gauna oqo. Au kila ni oya e dua na usutu levu ni bula, Lavinia, ena vuku ni nomudou veituberi tale tiko ga vei ira na marama era lako curuma tiko na dredre. Ka dina, na, au kila au via vosa ga vakalekaleka na veika vakaraitaka tiko na marama ya, e. Au kila vei keda na marama, na bula ni veisusu mai na noda loma ni vuvale. E dau tukuni tu ga vei keda meda vakarorogo, meda kakua ni vosa veiba vei ira na watida, meda vakarorogo tu ga. Ia da kauta vata tiko mai na itovo ya ki na bula ni noda loma ni vuvale. Au raica mada vei so na marama ra gole tiko yani na valenivolavola, era dau lai tukuna, o yau na gauna au sa mai sotava kina na dredre, sa kauta mai vei au na yalo kaukauwa. Sa kauta mai vei au na yalo kaukauwa, baleta na rarawa e sa tabika toka ga i ke. E? Ni sa veigauna vosota tiko mai na bula ni veisusu e susugi mai kina, so na vei ira na marama sa ra lai yaco sara me ra lai vakayaco ka kina. Mai na malumu, ni ra mai sotava na kaukauwa, sa ra kaukauwa cake kina na yalodra. Mani lai yaco me so me ra lai vakayaco ka kina. Au kila ni so vei ira na marama era sa vesu tiko. Baleta ni ra sa mai vakayaco ka ena veika ra lako curuma. Sa dredre ni ra vosota, sa ra cavuikalawa kina, so sa ra veisui na wai katakata, so sa yaco kina me ra veita. Ia, au na veivakauqeti tiko ena vei kemuni na marama, sega niu tukuna oqo ni vinaka na ka e caka ya. Baleta ni sa oti ni kina na vale ni veivesu. Na veivakauqeti tiko ga, ke sa mani kaukauwa, sa lako cake tiko na rarawa, tiko na noda vale ni volavola. Meda gole mai, meda mai tuberi na gaunisala cava meda cakava me rawa ni kua ni da vakayaco ka kina. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka vakalevu Lavinia, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. E via dua ga noqu tikina na ulutaga ni veitalanoa nikua, e. Vinaka. Da raica mada, kevaka eda volia mai e dua na misini savasava mai na sitoa. Eda na kauta vata mai na kena ivola dusidusi, meda mai vakayagataka sara kina vavinaka na misini savasava oqori. Ya na kena vakatautauvata ga ni noda buli na kawatamata. Kevaka eda na sega ni vakayagataka na idusidusi e tu na iVola Tabu, ena yaco ga na bula voravora se na kavoro ni matavuvale. Kena ikarua na usutu levu duadua ga, me vaka ni o yau au susugi mai vei na vuvale e tubutubu le dua se kavoro tale ga na matavuvale, kalougata ni rau kila na dina na noqu itubutubu. Au vakadinadinataka kina na tikina qoka. Tukuna vaqo na vosa ni Vola Tabu. Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era sa oca wale ko ira na tara vale. Da raica, kevaka e vakacava sara na levu ni veidusimaki e cakava na matanitu ena noda vanua o Viti, ena sega ni rawa vakavo ga ke lotu sara ga o ira kece na iliuliu ni matavuvale se itubutubu taucoko, ena qai vinaka na tu ituberi mai vale. Sa kena levu ga ya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai ena noda gauna oqo na Vakekeli. Ni bula vinaka. Ia, bula vinaka, Adi Walesi. Ni bula vinaka. Ia. Au na via raica ga yani na kena vakayalo, au na via, Au na kerea na wekaqu ke rawa ni qai ni tovolea tale mada mai na nomuni talevoni, e sega sara ni rogo vinaka tiko mai ena gauna oqo. Au kila ni sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900, ena vuku ni vakatataro kevaka eda sega ni rogo vinaka toka na talevoni, sa na rawa ni na tovolei tale mada e dua tale na wekada. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au vakarorogo tiko na siga levu nikua. O yau e dua vei ira au a sotava e dua na veivakalolomataki vaqo. E lai yaco sara kina me lai vakaluveni sara na watiqu vua tale e dua na yalewa, e. Ia au via taroga tiko ga se tiko vei kemudou e dua na kaukauwa ena rawa ni me vauci na lawa, baleta na ke e dua na veiwatini me rau leqa ni lai lasa na turaga, e lasa tale tiko vua dua tale na marama. E tiko vei kemudou na dua na kaukauwa mo dou vakatulewa vua na marama tale ko lai vakavuna tiko na leqa ena dua tale na matavuvale, se sega? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai ena noda gauna oqo, Lavinia, ena vuku ni taro vinaka oya, me rawa ni na vukei toka kina na wekada. Vinaka. Au kila ni sega ni dua na ka e vauca e dua na marama me lai vakaleqa na nona vuvale e dua tale na veiwatini. Ia da raica mada ga, o tagane o koya e vakawati tiko, e tiko i vale na watina. O koya e qai lai vakayagataka tale na nona kaukauwa vakatagane me lai lasama tale kina e dua na yalewa, ka lecava ni tiko mada ga oqo na watina. Da raica mada ga, da vakasamataka mada ga. Lako o koya i sana dua, e mosi tiko na yalo i marama i sana oqo. Ia, nona lai vanadaku mai vei koya e tiko i tuba ya, o cei e mosi? E mosi tale ga o koya e tiko i tuba ya. Rau mai mosi ruarua tiko na marama, o cei e nona tiko na marama? Turaga, sega ni da lai beitaka kina na marama ya. Dodonu ga me beitaki o cei? Me beitaki ga o koya veivakayagataki tiko oqo, e cakava tiko na lasa. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Lavinia, ena vuku ni tukutuku kei na veivakararamataki mai na Women's Crisis Centre ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai na Radio Fiji One, na Domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu kei na FBC TV. Sa dola tale tu ga na talevoni 3220900 kei na 7732900. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, sa bula na. Ni bula vinaka, sa qai daumaka mai na talevoni. Io. Ia sa ko via tara wale ga na yasana vakayalo, e? Naka. Na iVola Tabu e vakamacalataki kina, e, na Lele i Jeremaia. Au via kauta mai kea na yasana vakayalo au via vosa kina ni marama. Na marama koya e vakatautauvatataki ki na dua na vanua, e. Koya kevaka era vakamavoataki tiko na noda marama, e tautauvata sara ga ni vakamavoataki tiko na vanua. Koya au kerekere tiko kina vei ira na, vei keimami na turaga. Me sa rauta na nodra vakalolomataki na noda marama. Baleta ni da na vakalolomataki ira tiko na marama, ya sa tautauvata tiko ga ni da vakamavoataka tiko na vanua eda tiko kina. Na vanua. E tiko kina e dua na lesoni levu, dua meda na nanuma tiko. Ni o ira na marama, e tautauvata sara ga na noda vanua. Na qele, na veikau, na ka kece ra tu vata tu kina qo. Me koya, meda lomana kina na nodra bula na marama, me ra maroroi. Ena qai vinaka kina na noda vanua, kei na noda veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau tiko mai ena noda gauna oqo. Dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Da duavata tiko kei na ulutaga bibi oqo na veivakamavoataki vei ira na marama. Sa tubu tiko na kena iwiliwili me vaka da sa rogoca rawa tiko na kena itukutuku vei Lavenia. Ka salavata tale tiko ga na vakanananu e koto ni raici vata na vuvale. O cei e vakayacora tiko na itovo oqo, sa dodonu meda sa na kauwai kina. Dua na tikina oqo Lavenia na kena dau laurai, ni gauna e yaco tiko kina na leqa ena loma ni vuvale kadua. O tu rogoca tiko yani o kedatou. E tiko kina e dua na kaukauwa vei kedatou me tu laki duavata me sagai me wali na leqa ya. Ena vuku ni lawa sa cici tiko na gauna oqo. Ka dina. Au kila ni tiko vei kedatou na kaukauwa me datou saga me lai tarovi kevaka e yaco tiko na veivakamavoataki. Ia sa na dua. Au kila ni vuqa vei keda e vaka tu oqo na nodra rai. Qori na nodra ga. Qori na bula ni nodratou loma ni vuvale, e nodratou ga. Ia eda lecava tiko ni ka e yaco tiko na loma ni vuvale kadua e cala tiko vakalawa. Da qai raica vata, au taura mada na dua na kena vakatautauvatataki. Kevaka e dua na butako e caka i vale i sa na dua. O kedatou na sega ni ka bera na nodatou cici, me datou lai saga, me datou lai vesuka kevaka e dua e butako tiko i sa na dua. Ia qai laurai ni kedatou qai sega ni via lai cakava ke dua na veivala e caka tiko i sa na dua. Ia au sa kerei keda kina me da raica vata ni rau qo rau cala vakalawa ruarua, ka sa tiko kina na noda itavi me da vakayacora kina e dua na ka me rawa ni kua ni yaco kina, me da qai raica vata na veika sa yaco tu na gauna nikua. Na veika era lako curuma na marama sa yaco kina na mate. Dina. Sa yaco kina na paralasi. Koya e bibi kina e tiko na noda itavi me da saga me da lai walia kevaka e vakayacori tale tiko ena dua tale na vale. Vinaka vakalevu. Au na via kerekere vei kemuni na turaga na duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Se itukutuku cava beka ena rawa ni vakadewataki vei kemuni, oya na nomuni dau okata tiko ni watimuni e nomuni. Oya e dua na ka me da na vakadeitaki ira tiko na turaga. Kevaka o ni vakayacora tiko na itovo oqo, au kila na rawa ni dua tale ga kina nomuni itukutuku. Baleta e levu na turaga, qo na watiqu au vakamautaka. Na itukutuku ya na rawa ni dau yaco mai. Ka dina, ka dina taucoko Nai. Au kila ni keitou dau lai caka vuli vei ira na marama, ka vaka tale ga kina dua na neitou lai vosa vei ira na turaga ni koro. Au kila ni qai dua na turaga ni koro qai tukuna mai vaqo, dua na dredre levu keimami dau sotava tiko na turaga ni koro na gauna keimami gole yani kina me keimami lai tarova e dua na veivacu se dua na veimoku e caka tiko vei dua na marama, qai va mai vaqo o turaga, qo na watiqu au lewa. Ia, kevaka e va tiko ya na nomuni rai o kemuni na turaga, e sega ni tiko vei kemuni e dua na kaukauwa mo ni cakava kina e dua na ka o ni vinakata mo ni cakava. Baleta ni sa voraki tiko kina na lawa ni noda matanitu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli. Dolavi tiko kina na talevoni, ni sa bula vinaka. Au kerea na qai rawa ni na tovolei tale mada mai nomuni talevoni na wekaqu. Sega sara ni rogo vinaka tiko mai na talevoni. Na 3220900 kei na 7732900. Dolavi tiko kina na talevoni ni veitalanoa. Na gauna ga ena via rogo karakaravi sara toka kina na talevoni, rawa ni na qai tovolei tale mada mai vei kemuni na wekada, na kena gadrevi me rogoci vinaka na itukutuku o ni na via vakadewataka mai. Sa dola tiko na talevoni, tiko tale ga na vakailesilesi, na kena wasei tiko ga yani na itukutuku vinaka ka rawa ni basika kina vinaka na loma ni vuvale. Se vei Vila? Ka dina taucoko, kila ni dua ga na ka eda gadreva kece tiko, da saga tiko me valuti na veivakamavoataki na loma ni vuvale se na itovo kaukaua vei ira na marama, me rawa ni taucoko kina na bula ni vuvale, me kune kina na loloma ena loma ni vuvale. Baleta ni mai yaco tiko na itovo oqo, e yali kina na loloma, ena kakavorovoro kina na loma ni vuvale, na bula ni vuvale, na bula ni marama. Ra mai kavoro tale ga kina o ira na isolisoli ko ra raica cake tiko mai na veika era sarava tiko ena loma ni vuvale. Lavinia, daru goleva tale mada ga na bula ni nomudou veiqaravi na tabacakacaka se na isoqosoqo na Women's Crisis Centre, ni golevi vata kei na nomudou talevi Viti, na veitukutuku e dau vakasokumuni mai me baleti ira na gone. Dua na lawa e vauci ira na gone kevaka era sa sotava tiko na leqa, se laki tarai sara na nodra bula me mavoa na yalo. E rawa ni na curu mai kina na matanitu, na isoqosoqo me rawa ni ra vukei? Io, au kila na ini ka baleti ira na gone ya na nodra tu na social welfare. Na veika era lako curuma na gone na loma ni vuvale, ya na nodra tu na social welfare. Au kila ni so na gauna ni ra sotava tiko na dredre o ira na gone, me ratou kila ratou na tabana ni social welfare, e tiko vei iratou na kaukauwa me ratou kauta tani mai kina na gone na loma ni vuvale, me mai biu ena dua na vanua me rawa ni mai maroroi kina. Au kila na gauna e kau cake mai kina, na gauna e sa qai rogoci kina baleta na nodra moku o ira na gone. E tukuni ni sa vinakati me kua ni ra moku o ira na gone ena vuku ni veika ra lako curuma na veisiga. E so vei keda na itubutubu, au kila ni vaqo na noda rai, qo na luvequ, au lewa, na ka qo au via vakayacora, au vakayacora. Ia, da raica lesu mada ga, qo o ira na luveda. O ira na luveda e dodonu me da vakamareqeti ira. O ira oqo na keda isosomi mai ni mataka. Ia vakacava ke ra sa tekivu sarava, ra lako curuma tiko na dredre, e vei na vanua era na qai tu kina na gone? Ko e tiko kina, me vaka na nomuni taro, tiko kina na nodratou kaukauwa ratou na social welfare, me ratou kauta mai na gone kevaka ratou raica ni caka tiko vei ira e so na itovo, so na itovo e sega ni veiganiti me vakayacori vei ira na gone. Kena ibalebale la, eda vakavinavinaka tiko na matanitu, e. Ni biu mai na lawa oqo, oqo e sega ni lawa vou. Na lawa ga e sa cici tiko mai, ka dodonu me vakaukauwataki ena vuku ni kena sagai ka gadrevi na tiko vinaka ena loma ni vuvale. Sa kaya o ta, qo na watiqu, au lewa, ia na matanitu kei na kena voroki na lawa, salavata tale tiko ga kei ira na itubutubu. Au kila ni o ni vakarorogo tiko mai na itubutubu, vei kemuni na turaga, tama, na duavata tiko mai na noda gauna oqo, na loloma e gadrevi ena loma ni vuvale. Ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ni da duavata tiko na iotioti ni aua oqo ena kena qaravi tiko se na gauna ni Vakekeli, kau vakavinavinaka tiko vakalevu ena noda gauna oqo ni dolavi tale tu ga na talevoni vei kemuni na wekada, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ia, karua tale ni vakasama au kauta tiko yani qo nomuni daunivakarorogo, e? Vinaka. O yau au kerea tiko ga o yau, vakacava me tiko e dua na tabana ni veituberi vakalotu me ra dau tuberi kina na itubutubu yadudua era sotava na ituvaki qori. Me vakaukauwataki sara ga ya, me ra dau tuberi vakaivolatabu ira na itubutubu era sotava na mataqali leqa vaqori. Dua na ka bibi, e au mada ga e tara mada ga na yaloqu, e mavoa sara toka ga qo, e tagi tiko na lomaqu na nodra vakalolomataki na isolisoli. Baleta qo na isolisoli qo na tina i vuravura. O ira na isolisoli ni vuravura, ira na isolisoli talei ni Kalou. A noda itavi me da susugi ira vakamareqeti sara. Koya gona ya sa rui bibi me vakaukauwataki e dua na lawa me rau vakavulici ruarua o tama, tama, o tina, tina, me rau kila na gaunisala me rau muria me vinaka kina na nodrau isolisoli na vuravura oqo. Dua ga na ivakasama lekaleka ya, Au cau toka ga yani kina qo sa kena levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Na gauna ni Vakekeli, saravi tiko na FBC TV, rogoci sara tale tiko ga ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu. Ni vakarau cava tiko ena noda gauna oqo? Dua na wekada sa tiko qo, ni bula vinaka. Hello. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Au dua tu ga na noqu rai ena vakatau ki na tagane, kei kemuni na turaga, na neimami vuli. Kevaka keimami na sega ni vuli, ena rawarawa ni ra na cakava na, keimami na cakava tu so na ivakarau sa cakava qo. Kevaka keimami na vuli vinaka, keimami na raica rawa na titobu ni veika e baleti kemuni na marama. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau tiko mai ena noda gauna oqo, ena vuku ni vakanananu oya. Au kila ni sa na vakarau cava tiko na gauna ni Vakekeli, Lavinia. Na imatai ni vakasama mai vua na marama oya ena vuku ni lotu, e. Au kila ni veivanua e yaco tu kina na veivakasaurarataki se na nodra vakalolomataki na marama, era tiko ena loma ni lotu. Era lewe ni dua na isoqosoqo lotu. Na veivuvale kece sara. E lotu o ta, ko e cakava tiko na cakacaka qo. Se cava na nomudou rai ena veikisi eso e dau yaco yani? Vinaka, ka dina taucoko. Kila ni so na kisi era gole ena valenivolavola, o talatala mada ga e mokuta tiko na watina. O vakatawa e lava isele tale tiko ga vua na watina. Era cakacaka vakalotu, era tiko loma ni soqosoqo lotu. Ko era vakayacora tale tiko ga na veimoku ena loma ni vuvale. Eda qai raica, au kila ni tukuni tiko mera lotu, e. Ia eda qai raica e so na vuvale era sega ni lotu. O ira na tamani, ira na liuliu ni vuvale, e totoka tu na loma ni vuvale. Au kila ni na tiko ga na bula ni veirogorogoci, na bula ni veilomani dina vakavuvale, ena rawa ni totoka tiko na vuvale. Dina ke ra sega tiko ni lai lotu. Kila ni keitou, so na kisi era gole tiko mai ena valenivolavola. E so na gauna keitou lai caka vuli, e so era kauta cake mai. Era tukuna, segai, so vei ira na dui neimami turaga era sega tu ni lotu. E totoka tu na nodra bula ni veimaliwai ena loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara. Sa na cava tiko ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli, Lavinia, na nomudou tabana ni veiqaravi, ka rawa vei ira na marama era sotava tiko, era duavata tiko mai ena nodaru porokaramu oqo ni Vakekeli, na veigaunisala eso e rawa ni ra muria, se na talevoni ka rawa ni ra na veitaratara tiko yani ena nomudou valenivolavola, me rawa ni ra vukei ni ra lako curuma tu na veidredre oqo ra sotava vata tu kei ira na luvedra ena loma ni nodra vuvale. Vinaka, na, au na via vosa tale ga vua na turaga e kaya tiko mai me ra vuli, e. Au kila ni ke ra vuli dina o ira na turaga me ra raica na bibi ni kisi qo, na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Era na raici ira lesu kina na veitovo eso era vakayacora na loma ni vuvale. E rawa tale ga ni ra na vukei kina me ra lako tani mai, me ra kua ni vakayacora na itovo ya ena loma ni nodra vuvale. Ka dina, au kila kevaka ra na vuli o ira na turaga, e rawa ni ra na vukei kina, e. Ia vei kemuni na marama ni vakarorogo tiko mai ena gauna vinaka oqo, au kila levu vei kemuni na marama e se vesuki tu na nomuni bula ena loma ni nomuni vuvale. Sega ni rawa tiko, dredre tiko na cavuikalawa mo lako tani mai ena bula ni veivakatotogani, na veivakamavoataki o vakamavoataki tiko kina. Ia au na via veivakauqeti ga ena siga levu vinaka nikua. Sega tale ni dua drau tagi vata tiko, o iko tu dua ga. Ra sarava tiko ira na gone, so na gauna e tarai ira tale ga vakalevu. Ia ira na gone era na vinakata mo cavuikalawa. Cavuikalawa me rawa ni ra marau o ira na gone na loma ni vuvale. Na nomu cavuikalawa ena rawa ni o qai rawa ni vukei iko kina vakataki iko. Ena rawa tale ga ni o qai vukei koya kina o koya e vakayaco ka tiko me rawa ni veisautaki koya kina. Au kila ni so vei keda e nanuma tiko, biu na turaga e vale ni veivesu, sega, au lomani koya. Ia kevaka o lomani koya dina, cavuikalawa mo vakayacora e dua na ka me rawa ni veisau kina, me rawa ni muduki kina. Ia au na veivakauqeti tiko kina. Noda vale ni volavola e tu vakarau tu, ena vakavinavinaka vakalevu ke raica ni o ni gole yani mo ni lai vukei. Sega ni dua na ka o sauma. Gole yani, rawa ni lai vukei, me rawa ni o vukei mai na veika o lako curuma tiko, me rawa ni o galala mai ena bula ni veivakatotogani o lako curuma tiko ena veisiga, e. Ia, tiko na naba ni talevoni, 3313300, e rawa ni veitaratara mai kina, na 9209470, e rua na naba ni talevoni e rawa ni veitaratara mai kina. Kevaka mada ga e sega ni tiko vei iko na ilavo, rawa ni reverse call mai na 3313300 kei na 9209470. e rawa ni o biuta ga mai kina na call back, se so ra vakatoka tu se o tavi mai. Me rawa ni keitou qai veitaratara lesu yani kina mo wasea mai kina na veika o lako curuma tiko. E dua tale ga na ka, na valenivolavola mai Ba sa toso. Vei kemudou na tiko mai Ba, na valenivolavola mai Ba sa sega ni tiko na 21 Navatu Street, e. E tiko ga ena Navatu Street, ia sa toso mai vakalailai i liu na 35 na gaunisala na Navatu. Kila na levu vei kemuni ena kila tiko na gaunisala na Koula. Na Koula Road, ni o gole yani, matai ni gaunisala ena imatau ya na Navatu. Ia ni o gole ga na matai ni gaunisala na Navatu, karua ni vale e sa na matau, koto kina na valenivolavola vou. Ko ni vinakata mo ni gole, mo ni lai vukei vei kemuni na tiko mai Ba, ya na vanua eratou sa tiko vou tiko kina na valenivolavola mai Ba. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Lavinia Tuitabu, vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre, ka mai noda vulagi tiko ena gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Au vakavinavinaka tale tiko vei kemuni na nomuni qiri mai, ka vaka kina vei kemuni na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu kei na sarava tiko mai na FBC TV. Me yacova na noda gauna ni Vakekeli ena macawa ka tu mai, ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.